Ech hunn direkt eng Wuertmeldung vum Här Gibéryen fir den Dépôt vun enger Motioun. Merci, Här President. Ech wollt eng Motioun hei deponéieren am Zesummenhang mat dem neien Zuchpläng, déi elo viru e puer Deeg och vum zoustännege Minister vun der Eisebunn virgestallt si ginn. Et betrëfft virun allem déi Zuchstrecken, déi aus dem Frankräich, dem noe Frankräich hei an d'Stad ginn, vu Wuermreng iwwer Diddeleng, Beetebuerg an d'Stad respektiv Ëtteng, Rëmeleng, Lëtzebuerg. Ech hat och an deem Zesummenhang hei am Kader vun der Heure de questions schonn eng Kéier de Minister gefrot, ob dat definitiv wier. De Minister hat och do geäntwert, datt et net definitiv wier. An der Zwëschenzäit hunn dräi Gemengeréit, nämlech dee vu Rëmeleng, Keel an Diddeleng, eestëmmeg Resolutioune geholl, déi och vun alle Parteien an deene Gemengeréit gedroe si ginn, wou se de Minister opfuerderen, nach eng Kéier déi Strecken ze iwwerpréiwen, déi Décisioun ze iwwerpréiwen an eng Rei vun anere Fuerderungen un den zoustännege Minister an hir Resolutioune festgehalen hunn. Ech hu mer erlaabt, déi Opfuerderunge vun deenen dräi Gemengeréit an enger Motioun hei ze formuléieren, well ech der Meenung sinn, datt et e staarkt Zeeche wier, wenn d'Chamber sech giff där Meenung vun deenen dräi Gemengeréit, wéi gesot vun Diddeleng, Rëmeleng a Keel, giff ralliéieren an dann och hei als Chamber déi Resolutiounen vun deenen dräi Gemengeréit ënnerstëtzen, fir datt dat och méi Kraaft kritt, wann dat och hei um Niveau vun der Chamber eng Ënnerstëtzung giff fannen. An duerfir hunn ech, wéi gesot, an deem Sënn eng Motioun gemeet an ech wier frou, wa mer déi haut oder spéitstens d'nächst Woch op den Ordre du jour kinnte kréien. Merci.